ทุกคนยังสบายอยู่ใช่ไหมครับ ขอบคุณพระเจ้า เวลานี้ตั้งใจร้องเสียงดังขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ Lub sij hawm no peb kuj yuav hais ua Vajtswv tsaug nrov nrov ua ib ke thiab. Ib ob peb. Ua tsaug Vajtswv. Amees. Hallelujah. Amen. วันนี้เราจะฟังพระคำของพระเจ้า มัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 9 ถึง 13 นะครับ No peb mloog Vajtswv txoj lus nyob hauv Mathais tshooj 9 nqe 9 ti nqe 13 os. Kuv twb muab ua tim no lawm kom peb nyeem ua ib ke tau, es thiaj li tsis tau mus nthuav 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 li no na. Nyeem ua ib ke, nyeem ua ib ke. Nej puas sawv daws puas pom? Amees. Nyeem ua ib ke, ib ob peb. Yexus txawm teb, tsis yog, kuv yuav Ces Mathais txawm sawv tsees nrog Yexus mus. Thaum Yexus tab tom noj mov hauv Mathais tsev, cov neeg sau se thiab cov neeg txham txhaum ntau leej tuaj nrog Yexus thiab nws cov thwj tim zaum nrog noj mov ua ke. Thaum cov Falixais pom li ntawd, lawv txawm nug Yexus cov thwj tim hais tias, Ua li cas nej tus xib hwb nrog cov neeg sau se thiab cov neeg txhaum noj mov ua ke? Yexus hnov lawv sib tham li ntawd, nws teb hais tias, Cov neeg tsis muaj mob yeej tsis mus cuag tus tswv tsuaj, cov neeg muaj mob thiaj mus cuag tus tswv xwb. Nej cia li mus nyeem Vajtswv txoj lus uas hais tias, Qhov uas kuv xav tau yog kom nej mus nrhiav kuv, tsis yog rau kuv thiaj ua txoj, rau qhov kuv tsis yog los tiam sis yog kuv los hu cov neeg txhaum. Amees. Amees. ข้อที่ 9 ถึง 13 เท่านั้น ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โอเคครับ ทุกคนพูดตามหน่อยนะครับ Peb sawv daws hais raws xib hwb hais. ความรักอย่างสมบูรณ์ Kev xom npus. คือความเมตตา ความรักอย่างสมบูรณ์คือความเมตตา ความรักอย่างสมบูรณ์คือความเมตตา Amees. Amees. Kev hlub yog kev saib taus no. Peb hais peb lwm, ib ob peb. Kev hlub yog kev saib taus. Kev hlub yog kev saib taus. Kev hlub yog kev saib taus. Amees. Amees. ในพระคัมภีร์วันนี้มีใครนะครับ Vajluskub hnub no peb twb mloog lawm muaj leej twg nyob hauv? มีมัทธิวคนเก็บภาษีไหมครับ Muaj Mathais tus sau se. แล้วก็เพื่อนๆ ของมัทธิวมันคนเก็บภาษีเหมือนกัน Muaj Mathais tus sau se no nws cov phooj ywg thiab. แล้วก็มีคนบาปด้วยใช่ไหมครับ Thiab muaj neeg txhaum nyob hauv thiab. แล้วก็มีใครอีกไหมครับ Thiab muaj leej twg thiab os? Muaj, มีพวกฟาริสี แค่นี้นะครับ มีใครอีกนะครับ Muaj npaum li no xwb os, muaj leej twg thiab os? มีสาวกของพระเจ้ามาด้วยไหมครับ Muaj Tswv Yexus cov thwj tim nyob hauv thiab puas yog? Amees. โช ช่วงนั้น คนเก็บภาษีทุกคนเห็นว่าคนไม่ดี Lub sij hawm ntawd sawv daws kuj ntsia cov neeg sau se ntawd yog neeg tsis zoo. เพราะเขาตั้งใจเก็บภาษี ไม่ยุติธรรม Vim yog cov neeg sau se ntawd lawv khaws tsis ncaj ncees. ดังนั้น ทุกคนคิดว่าคนเก็บภาษีกับพวกคนเก็บภาษี เพื่อนๆ คนมาของวัดยิวก็คนบาปมากจริงๆ Yog li ntawd lawv sawv daws thiaj li xav hais tias Matthew tus sau se no thiab nws cov phooj ywg yog neeg txhaum loj heev li. แต่พวกฟาริสีเขาเรียนพระคัมภีร์มา แล้วก็เขามีตำแหน่งสูง และมีอำนาจด้วย และมีทรัพย์สินอะไรมากด้วย Cov Falixais ntawd lawv yog tus thawj coj, lawv muaj nyiaj txiag ntau heev, vaj tsev los zoo heev. ถ้าพี่น้องทุกคนอยู่ด้วยกันกับเขาแล้ว คนจะผิดกับใครนะครับ ตั้งใจผิดกับคนเก็บภาษีมัทธิวต่างๆ หรือพวกฟาริสี Yog peb ne, peb yog cov nyob lub sij hawm ntawd ne, peb yuav mus nyob pawg twg, nrog cov sau se nyob los mus nrog cov Falixais muaj nyiaj txiag nyob? พวกฟาริสีหรือตั้งใจติดตามไปคนเก็บภาษีคนบาปมาก มันทุกคนในโลกนี้ตั้งใจติดตาม อยากเป็นเพื่อนกับพวกฟาริสี Tseeb tiag lawm, peb ua neeg ntiaj teb peb kuj xav nrog tus muaj nyiaj txiag nyob, tus txom txom nyem, tus txhaum txim, peb tsis muaj leej twg xav mus poob ua phooj ywg nrog nws. ใช่หรือไม่ใช่ครับ Puas yog li ntawd? Amees nrov nrov. Amees nrov nrov, peb thiaj li yuav tsis ua li ntawd. ในพระคัมภีร์นี้ พระคริสต์เจ้าตั้งใจอยู่ด้วยกันกับพวกฟาริสีหรือคนบาป คนเก็บภาษีนะครับ Tiam sis nqe Vaj Lug Kub no peb twb pom thiab paub lawm tias Tswv Yexus nws nrog leej twg nyob, nrog cov sau se nyob los yog nrog cov Falixais nyob? Nrog cov sau se nyob. พระคริสต์เจ้านั่งอยู่ด้วยกันกับคนเก็บภาษีและกินข้าวด้วยกันกับเขา Tswv Yexus nrog cov sau se neeg txhaum nyob thiab noj mov ua ib ke. ดังนั้นพวกเราทุกคนเข้าใจยาก ทำไมพระเยซูกระทำเป็นอย่างนี้ Yog li ntawd, muaj feem coob lawv kuj nkag siab nyuaj heev vim yog tias ua li cas Tswv Yexus ho mus nrog cov neeg sau se thiab neeg txhaum no nyob thiab noj mov ua ib ke thiab. Tiam sis Vaj Lug Kub hnub no qhia rau peb, ช่วยเราเข้าใจได้การกระทำของพระเยซูคริสต์เจ้า Yog peb nyeem Vaj Lug Kub Mathais tshooj 9 nqe 13 lawm peb yuav nkag siab tias ua li cas Tswv Yexus ho mus nrog lawv zaum thiab noj mov ua ib ke. ก็เลยในเวลานี้พวกเราทุกคน โดยข้อพระคัมภีร์ 13 ก็ความรักอย่างสมบูรณ์คืออะไร Nqe 13 no yuav ua rau kom peb nkag siab tias txoj kev hlub puv npo ntawd los li cas thiab tau los li cas, los qhov twg los. ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกคนได้รับพระคุณจากพระเจ้า โดยข้อ 13 อย่างสมบูรณ์ด้วยความรักของพระคริสต์เจ้านะครับ Amees. Wb kuj thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws yuav tau txais Vajtswv txoj kev hlub puv npo los ntawm Vaj Lug Kub Mathais tshooj 9 nqe 13 ntawm no rau peb txhua leej txhua tus lub neej thiab. Amees. ข้อ 13 พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงไปเรียนคัมภีร์ข้อนี้ให้เข้าใจ ที่ว่าเราประสงค์ความเมตตา ไม่ประสงค์เครื่องสักการะ ด้วยว่าเรามิได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรม แต่มาเรียกคนที่พวกท่านว่านอกรีต ด้วยการ ข้อ 13 ด้วยภาษาเราครับ Nyeem nqe 13 ua ib ke, ib ob peb. Nej cia li mus nyeem Vajtswv txoj lus uas hais tias, tsis yog งความเมตตา ไม่ประสงค์เรื่องสัตว์บูชา Nqe 13 nws kuj tias Vajtswv nws tsis yog cheem tsum tus tsib yam es los tua theej txhoj, tiam sis nws cheem tsum yog dab tsi? Muaj lub siab ncaj ncees. พระเจ้าประสงค์อะไรครับ Vajtswv cheem tsum dab tsi os? Tswv Yexus cheem tsum dab tsi rau hauv peb? ความเมตตาใช่ไหมครับ ไม่ประสงค์เครื่องบูชา ไม่ประสงค์เครื่องบูชา หมายความว่า แม้ว่าพวกเราทุกคนต้องนมัสการแล้ว แต่ไม่มีความเมตตา พระเจ้าไม่เอาแล้ว พระเจ้าไม่เอาแล้ว Txawm tias peb tuaj pe hawm Vajtswv es peb twb tias peb yog ib tug ntseeg, tiam sis yog peb tsis muaj lub siab uas, yog peb tsis muaj lub siab saib taus no ces peb kuj yuav tsis tau Vajtswv tus koob hmoov thiab no. ทำไมพระเจ้าไม่เอานมัสการ เพราะทุกคนเข้ารำนมัสการแล้ว แต่ใจไม่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้า ทุกคน เวลานี้ทุกคนพิจารณากับจิตใจของตัวเองว่ามีใจเมตตาหรือเปล่าครับ Lub sij hawm no peb kuj soj ntsuam peb lub siab hais tias peb puas muaj lub siab saib taus ntawd no. แม้ว่าพวกเราทุกคนเข้ารำนมัสการแล้ว แต่ไม่มีใจเมตตา ก็ไม่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้า Txawm tias peb tuaj pe hawm Vajtswv tiam sis peb tsis muaj lub siab saib taus ntawd, ces peb yuav tsis ua raws li Vajtswv txoj lus tau li, ces yuav tsis hum Vajtswv dej siab no na. ดังนั้น ความเมตตาคืออะไร Es li ntawd kev saib taus ntawd nws yog dab tsi? ถ้าทุกคนมีใจเมตตา ทุกคนมีใจเมตตากับใครนะครับ Es yog li ntawd peb muaj lub siab saib taus ntawd, es peb ntawd lub siab saib taus ntawd peb muaj rau leej twg os? Es yog tias tus ntxim hlub no, tus ntxim hlub ntawd yog tus twg thiaj li ntxim hlub no thiab? คนอิสราเอลตั้งใจนมัสการแด่พระเจ้า เอาเครื่องบูชาสักตัวมา เพื่อจะได้รับการอภัยความผิดบาปของเขาจากพระเจ้า Cov haiv neeg Yixalayees thaum ub, thaum lawv ua txhaum lawm, lawv kuj nqa ib tug tsiaj, nqa tus mov thiab zoo nkauj tuaj mus tua rau fij rau Vajtswv, lees nws txoj kev txhaum rau Vajtswv, kom Vajtswv ntxuav kom dawb huv. แต่เขาไม่เคยมีใจเมตตากับคนยากจนต่างๆ คนทุกคนทั่วไป Txawm tias haiv neeg Yixalayees nws ua li ntawd, tiam sis nws tsis tshua muaj lub siab uas yuav hlub lwm tus pes tsawg. ก็เลยคนรวย คนมีความตำแหน่งสูง คนที่มีอำนาจโดยเฉพาะ ดูหมิ่นคนยากจนจริงๆ และคนพิการ คนเจ็บปวด คนโรคเรื้อนอะไรต่างๆ นั้น Twb vim yog haiv neeg Yixalayees thaum nws ua txhaum lawm ces nws nqa tus tsiaj ntawd mus tua fij nws lub txim thov Vajtswv zam txim rau nws. Vim yog zoo li no xwb nws thiaj li tsis muaj lub siab hlub thiab ntsia tsis pom rau cov txom nyem tshaj nws. ก็เลยพระคริสต์เจ้า พระเจ้าทรงตรัสแก่คนอิสราเอลว่า โฮเซอาบทที่ 6 ข้อที่ 6 เพราะเราประสงค์ความรักมั่นคง ไม่ประสงค์เครื่องสัตว์บูชา เราประสงค์ความรู้ในพระเจ้ายิ่งกว่าเครื่องบูชา Nyob hauv Hauxeyas tshooj 6 nqe 6, peb nyeem ua ib ke, es peb thiaj yuav nkag siab, tsis yog xib hwb lam tau lam hais rau peb xwb, Vajtswv txoj lus yeej muaj tseeb tiag hais rau peb. Nyeem ua ke, ib ob peb. Qhov uas kuv xav tau yog kom nej muaj txoj kev hlub, tsis yog kuv xav kom kuv haiv neeg paub kuv paub. Amees. พระเจ้าต้องการอะไรครับ Vajtswv cheem tsum dab tsi os? ความรักมั่นคงใช่ไหมครับ Txoj kev hlub ruaj nreeg. ความรักมั่นคงในของพระคัมภีร์นี้ เนี่ยความเมตตา ความรักมั่นคงคือความเมตตา Kev hlub ruaj nreeg น่าสงสาร เพราะพระเจ้าเป็นความรัก Vim yog Vajtswv yog txoj kev hlub. แล้วก็เมื่อเรารักใคร เราต้องมีใจเมตตากับเขาด้วยความเมตตาของพระเยซูคริสต์เจ้า Yog li ntawd thaum peb hlub ib tug lawv hlub leej twg lawm, peb kuj yuav tsum muaj lub siab tau rau tus ntawd. พวกเราทุกคนต้องรู้ความรัก ความเมตตา อะไรอย่าง ความเมตตาคือความเมตตา ความเมตตาคือความรัก และความน่าสงสารด้วย Txoj kev hlub ntawd ces nws kuj yog kev saib taus, ho kev saib taus los yog txoj kev hlub ntawd. Ob qho no ces yog yus muaj ces yuav muaj txoj kev hlub rau tus lwm tus. ดังนั้นเราต้องเข้าใจ เรามีใจเมตตา ไม่เคยมีใจเมตตาเท่าไหร่ เราไม่มีความรัก ไม่เคยรู้สึกน่าสงสารด้วย Peb yuav tsum nkag siab, thaum twg yog peb tsis muaj lub siab saib taus lwm tus, ces xav tias peb tsis muaj txoj kev hlub luaj twg rau peb lub siab, ces peb yuav hlub lwm tus nyuaj heev vim yog peb tsis muaj qhov kev saib taus ntawd rau peb lub siab. พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นความเมตตาของพระเจ้า Tswv Yexus yog qhov Vajtswv muaj lub siab saib taus. เพราะพระเจ้ารู้สึกนะ คนมนุษย์ทุกคนน่าสงสารมากจริงๆ เพราะความผิดพลาดของเขา Vim Vajtswv ntsia tib neeg ntiaj teb ntxim hlub, vim yog nws txoj kev txhaum nws ua ntawd ntxim hlub tshaj plaws li. ก็พระเจ้าทรงประทานพระเยซูคริสต์เจ้าให้แก่เรา เพื่อช่วยคนบาปมนุษย์ทุกคนรอดจากความผิดบาปได้ Li ntawd Vajtswv thiaj li cia Vajtswv tib leeg tub nqis los es pab peb sawv daws dim txoj kev txhaum ntawd tau, los cuag Vajtswv txoj kev hlub tau. ภารกิจของพระเยซูคริสต์เจ้าคือการแสดงความเมตตาของพระเจ้า Tswv Yexus lub hom phiaj nqis los hauv ntiaj teb ces yog los muab Vajtswv txoj kev hlub tshaj tawm, thiab muab Vajtswv lub siab los nthuav rau peb sawv daws paub thiab pom hnov kom txog Vajtswv lub siab. ในพระคัมภีร์วันนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าตั้งใจเป็นเพื่อนกับคนเก็บภาษี คนบาปมาก Vaj Lug Kub hnub no, nyob hauv Mathais tshooj 9 no, kuj muab nthuav rau peb paub thiab pom tias Tswv Yexus nws los nrog cov neeg txhaum thiab cov neeg uas tib neeg ntiaj teb tsis nyiam. Tswv Yexus txo Tswv Yexus lub hwj chim los nyob thiab los nrog lawv zoo li cas. เพราะเขาจำเป็นความรักของพระเจ้ามากกว่าพวกฟาริสี คนชอบทำอะไร Vim tias cov neeg txhaum ntawd lawv tseem tsum txoj kev hlub tshaj cov neeg muaj nyiaj txiag zoo nkaus cov Falixais ntawd. คนบาปน่าสงสารมากกว่า หรือคนธรรมน่าสงสารมากกว่า Cov neeg txhaum ntxim hlub dua los yog cov neeg ncaj ncees li cov Falixais ntawd ntxim hlub dua? ทุกคนเป็นคนบาปใช่ไหมครับ Peb sawv daws puas yog neeg txhaum thiab os? Amees. ถ้าใครไม่ยอมรับเป็นคนบาปจริงๆ ก็ไม่ต้องเชื่อวางใจพระเจ้าก็ได้ Yog tias peb lees tsis tau hais tias peb yog neeg txhaum, ces peb kuj tsis txhob ntseeg Vajtswv los kuj tau. เราต้องรู้ พวกเราทุกคนเป็นคนบาปเหมือนพวกคนเก็บภาษี Peb yuav tsum paub hais tias peb kuj yog neeg txhaum zoo nkaus cov neeg sau se ntawd. ดังนั้นพระคริสต์เจ้าตั้งใจเสด็จมาให้เรา ช่วยเรา มีโอกาสรอดจากความผิดบาปได้ด้วยความเชื่อแล้ว Twb vim yog zoo li ntawd Vajtswv thiaj li nqis los es los pab peb sawv daws kom peb muaj lub au kas yuav dhau ntawm txoj kev txhaum txim ntawd. ในข้อพระคัมภีร์นี้ก็มีมัทธิว มัทธิวเป็นสาวกพระเยซูคริสต์เจ้า Nqe Vaj Lug Kub no kuj muaj Vajtswv Yexus tus thwj tim lub npe hu tias Matthew nyob hauv thiab. มัทธิวเป็นผู้เขียนพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ใหม่เล่มที่ 1 มัทธิว Tus thwj tim lub npe hu Matthew no nws kuj yog tus ib uas sau ntawm Vaj Lug Kub cov tshiab no daim ib tshaj plaws hu tias Matthew no thiab. คนเก็บภาษีเปลี่ยนแปลงเป็นสาวกพ พระเยซูเจ้าแล้ว Tus neeg sau se nws kuj pauv ntxeev nws tus kheej los ua Vajtswv Yexus tus thwj tim, nws yog ib yam uas a xab cas tshaj plaws li. ทุกคนคิดได้ว่า สาวกมัทธิว สาวกคริสต์เจ้า เปลี่ยนแปลงมาจากคนบาปมากจริงๆ ได้อย่างไร Peb sawv daws xav saib Matthew yog neeg sau se es nws pauv ntxeev nws tus kheej los ua Vajtswv Yexus tus thwj tim tau no, es nws yuav tsum pauv ntxeev nws tus kheej tau npaum li cas? ความเมตตาของพระคริสต์เจ้า เพราะความเมตตาของพระคริสต์เจ้า คือความรักของพระเจ้า เพราะความน่าสงสาร ก็เขารู้สึกเป็นอย่างนั้น เขาเปลี่ยนใจ ทิ้ง เก็บภาษีอะไรทุกอย่าง อาชีพของเขา ก็ตั้งใจติดตามพระคริสต์เจ้าตลอด Vim yog txoj kev saib taus ntawd ua rau nws ntsib txoj kev hlub, ces thaum nws muaj txoj kev hlub ntawd lawm, yuav pauv ntxeev nws tus kheej es nws los ua Vajtswv tus thwj tim, ua Vajtswv li hauj lwm. Amees. พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นความเมตตาของพระเจ้า Tswv Yexus yog Vajtswv txoj kev saib taus. ถ้าพระเจ้าไม่ทรงประทานความเมตตากับเราโดยพระเยซูคริสต์เจ้า เราไม่มีโอกาสรอดจากความผิดบาปได้โดยความเชื่อ Yog Vajtswv tsis cia Tswv Yexus uas yog tus los saib taus rau peb, ces peb sawv daws yuav dim ntawm txoj kev txhaum ntawd tsis tau, los nyob cuag Vajtswv txoj kev hlub, los nyob hauv Vajtswv kev hlub tsis tau li. พวกเราทุกคนน่าสงสารมากกว่า หรือพวกอยู่ในคุก น่าสงสารมากกว่า Peb sawv daws ntxim hlub dua los yog cov nyob hauv nkuaj ntxim hlub dua? คนพิการน่าสงสารมากกว่าทุกคน หรือทุกคนน่าสงสารมากกว่าคนพิการ Es yog li ntawd muab pauv piv xam, tam sim no muaj cov phuj phij kas tuaj nram phij looj tuaj nrog peb nyob, es peb thiab lawv ne tus twg ntxim hlub dua? Hais thuaj pais no ces yog saib peb lub qhov muag no ntsia, es tus twg ntxim hlub dua? Peb ntxim hlub dua los yog cov phuj phij kas tuaj nrog peb pe hawm Vajtswv no ntxim hlub dua no? Phuj phij kas tham. ถ้าสมาชิกใครรู้สึกเองว่าน่าสงสารมากกว่าคนทั้งปวง โดยเฉพาะน่าสงสารมากกว่าคนพิการ คนเจ็บปวด คนยากจน คนที่อยู่ในคุกต่างๆ นั้น ไม่ต้องเชื่อวางใจพระคริสต์เจ้าก็ได้ Yog tias muaj leej twg ho xav tias kuv tseem ntxim hlub tshaj cov txom nyem, cov me nyuam phij kas, cov nyob hauv nkuaj no ces tus ntawd tsis ntseeg Vajtswv los yeej tau thiab no. เพราะคนที่คิดรู้สึกเองน่าสงสารมากกว่าตัวเองมาก ตัวเองน่าสงสารมากกว่าใครต่างๆ นั้น เข้าสู่สวรรค์ไม่ได้ Yog li ntawd tus nws hais tias nws ntxim hlub dua lwm tus tag nrho li, tus ntawd ces nws kuj nkag Vajtswv lub teb chaws nyuaj heev li. เขาไม่มีใจเมตตา ไม่มีความรักกับคนอื่นแล้ว ก็เลยอยู่ที่สวรรค์เข้าสู่ไม่ได้ Vim yog tias yog nws xav li ntawd ces nws muaj lub siab uas tsis muaj lub siab saib taus ntawd, ces lub siab hlub los kuj tsis muaj, yuav nkag Vajtswv lub teb chaws tsis tau li. คนที่ไม่รู้สึกน่าสงสารกับคนอื่น คนที่รู้สึกไม่มีใจเมตตากับคนอื่น เขาไม่เคยมีความรัก รักคนอื่นไม่ได้ Tus tsis muaj lub siab saib taus ntawd ces nws muaj lub siab hlub tsis tau, nws hlub lwm tus tsis tau li. Yog nws xam pom nws tus kheej xwb. เขาบ่นตลอด ไม่พอใจตลอด ลำโทษตลอด ใจร้ายตลอด Nws yws tas mus li, tsis txaus siab tas mus li. โดยเฉพาะผู้ที่รู้สึกตัวเองว่าน่าสงสารมากกว่าใคร แต่ใครบอกแก่เขาว่า โอ้ คนน่าสงสารอย่างนี้ เนี่ย พอใจไหม ยิ่งไม่พอใจเนี่ย อาจจะตีเขาเลยอะ Tus uas yus hais tias yus ntxim hlub dua lwm tus, yus txom nyem dua lwm tus, yus ntxim hlub dua lwm tus no, Es yog muaj ib tug twg los hais tias, ua cas koj yuav ntxim hlub luaj li, yus kuj npau taws thiab tsis txaus siab rau tus ntawd thiab hais tias ua cas nws hais li ntawd rau yus no puas yog? เพราะเราเชื่อวางใจพระเจ้าแล้ว พระเจ้าเป็นความรัก ความรักคือความเมตตา และความน่าสงสาร Vim yog peb yog tus ntseeg Vajtswv lawm, ces Vajtswv yog txoj kev hlub, yog muaj lub siab saib taus ntawd, es peb yog Vajtswv li me nyuam ces peb yuav tsum muaj lub siab zoo nkaus Vajtswv thiab. ทุกคนอยากรักพระเจ้าและอยากรักผู้คนคนอื่นไหมครับ Peb sawv daws xav hlub Vajtswv thiab xav hlub lwm tus thiab puas yog? Amees. อยากรักใช่ไหมครับ Amees. เพราะทุกคนรู้แล้ว ไม่มีความรักเข้าสู่สวรรค์ไม่ได้ Vim yog peb sawv daws yeej paub lawm tias yog peb tsis muaj txoj kev hlub, ces peb yuav nkag Vajtswv lub teb chaws tsis tau. พระเจ้าเป็นความรัก ก็เลยพระเจ้าไม่เอาคนที่ไม่มีความรัก Vim yog Vajtswv yog txoj kev hlub, Vajtswv tsis yuav tus tsis muaj txoj kev hlub. คนที่มีความรักแล้ว มีใจเมตตาแน่นอน เขารู้สึกน่าสงสารง่ายๆ Tus muaj txoj kev hlub ces nws yuav muaj lub siab saib taus ntawd yooj yim, ces nws yuav muaj lub siab hlub ntawd yooj yim thiab. ก็เลยเราต้องเข้าใจ เราพูดเองว่า อ๋อ รักคุณ รักคุณ แต่เราไม่รู้สึกน่าสงสารกับเขา มันเราไม่มีใจเมตตากับเขา เราไม่รักเขาแล้ว Txawm tias peb tias hlub hlub, tiam sis peb hais lo lus hlub tas mus li, tiam sis peb tsis muaj lub siab saib taus ntawd, ces peb txoj kev hlub kuj tsis muaj nqis dab tsi kiag li thiab. ถ้าเราอยากรักใครจริงๆ เราต้องมีใจเมตตากับเขา เราต้องรู้สึกเขาน่าสงสาร Yog peb xav muaj lub siab hlub, muaj txoj kev hlub, peb yuav tsum muaj lub siab saib taus es hlub lawv ntawm txoj kev hlub. หมายความว่า เมื่อเรามีใจเมตตากับเขา รู้สึกเขาน่าสงสาร ก็เรารักเขาได้ Thaum peb muaj lub siab saib taus ntawd lawm, ces peb yuav ntsia tus ntawd yog ib tug ntxim hlub, ces peb yuav hlub nws tau. จริงๆ พวกเราทุกคนไม่มีใจเมตตากับคนอื่นๆ ก็เลยเราโกรธกับเขาง่ายๆ เราโทษกับเขาง่ายๆ ทะเลาะกับเขาด้วย Tseeb tiag lawm, tus peb yws ntawd los yog cem ntawd, peb txoj kev hlub los yog hauv peb lub siab txoj kev saib taus ntawd yeej tsis tshua muaj tau luaj twg, peb thiaj li tau yws tas li, cem tas li. แต่พวกเราทุกคนต้องเข้าใจ พวกเราทุกคนเป็นคนน่าสงสารจริงๆ เหมือนกัน Tseeb tiag lawm, peb sawv daws yeej yog tus ntxim hlub ib yam tag nrho li. เพราะเป็นคนบาปมาก Vim yog peb sawv daws yog neeg txhaum heev. ไม่ใช่มีคนบาปทำมีบาปเพียงอย่างเดียว บกพร่องด้วย อ่อนแอมากด้วย Tsis yog hais tias yog neeg txhaum xwb, peb kuj yog tus neeg uas tsis muaj zog qaug zog, tsis muaj puv npo ib puas tsav yam rau hauv peb tus kheej li. เพราะฉะนั้นเมื่อเราทะเลาะกันกับใคร บ่นกับใคร เสียใจกับใคร น่าสงสาร เสียใจกับคนเสียใจ คนน่าสงสาร คนน่าสงสารบ่นกับคนน่าสงสาร คนน่าสงสารเกลียดคนน่าสงสาร Peb thiab lawv ces zoo tib yam nkaus, thaum twg peb yws lawv ces lawv thiab peb kuj yog tib neeg ntxim hlub tib yam. Tus ntxim hlub kuj yws rau tus ntxim hlub, tus ntxim hlub kuj cem rau tus ntxim hlub ib yam nkaus thiab. เป็นอย่างนั้น เป็นสุขสันต์ที่สุดได้ไหมครับ Yog peb muaj lub neej zoo li no, ces peb lub neej yuav zoo siab xyiv fab puas tau? อยู่ในนรกตลอด Zoo nkaus nyob hauv dab teb tas li xwb. ก็เลยเราเข้าใจแล้วว่า เราไม่เคยมีประสบการณ์เข้าสู่สวรรค์ได้ เพราะเราไม่เคยมีใจเมตตา ไม่เคยรู้สึกน่าสงสารเท่าไหร่ ด้วยความรักของพระเจ้า Peb yuav tsum nkag siab, vim tias ua li cas peb yuav tsis tau txais txoj kev zoo siab xyiv fab ntawd, los yog peb ntiag tug, los yog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej los ua peb ntiag tug, vim yog peb tsis muaj lub siab hlub thiab lub siab saib taus ntawd, ces peb thiaj li yuav tsis tau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej nyob hauv peb. ถ้าเรารู้สึกไม่พอใจกับเขา ถ้าเรา รู้สึกไม่ชอบใจกับเขา เราต้องเข้าใจตัวเองว่าไม่มีใจเมตตาแล้ว ไม่รู้สึกน่าสงสาร Thaum twg yog peb tsis hlub tus ntawd ces peb yuav tsum nkag siab, tus peb yws yws ntawd ces peb yuav tsum nkag siab hais tias peb tsis muaj lub siab hlub thiab lub siab saib taus nws lawm. Matthew บทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึง 3 Nyob Matthew tshooj 7 nqe 1 tig nqe 3, peb nyeem ua ke, ib ob peb. Nej tsis txhob txiav txim rau lwm tus, Vajtswv thiaj yuav, rau qhov Vajtswv yuav txiav txim rau nej ib yam li nej tau txiav txim rau lawv lwm tus, thiab nej muaj Vajtswv yuav muab lub luj li ntawd luj rau nej. Vim li Amees. Thaum peb nyeem Vaj Lug Kub nqe no lawm, peb lub xwm li cas? ต้องกลับใจค่ะ คนที่ตั้งใจบ่นกับใคร เขาคนหนึ่งตั้งใจบ่นกับตัวเอง เขากล่าวโทษใครมากจริงๆ เขาเนี่ยถูกกล่าวโทษ เขาถูกใส่ร้าย Yog li ntawd Vajtswv txoj lus no twb hais rau peb lawm tias yog peb cem leej twg ces Vajtswv kuj yuav muab npaum li ntawd rau peb. Yog li ntawd mas peb xav tau li cas peb kuj yuav tsum ua li ntawd rau lwm tus. Matthew พระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 21 ถึง 35 อันนี้คือคำอุปมาของพระคริสต์เจ้า ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ ฟังก่อนนะครับ ในข้อนี้พระเยซูเจ้าอธิบายความเมตตา ความน่าสงสารคืออะไร พระเจ้าทรงอภัยคนที่มีความผิดบาปมาก นับไม่ได้ เพราะเขาขออภัยน้อย แต่พระเจ้าก็เลย พระเจ้าอภัยโทษของเขาแล้ว ก็หลังจากนั้น คนนั้นกำลังเดินทางไปกลับบ้าน เขาเจอเพื่อนของเขา เพื่อนของเขาทำผิดนิดนึงกับเขา เนี่ย เขาพูดแม่ว่าเพื่อนขออภัยโทษหน่อย แต่คนนั้นไม่อภัยโทษเขา ก็เลยพระเจ้าได้รู้ว่าคนนั้นกระทำเป็นอย่างนั้น ก็เลยพระเจ้าลงโทษเขาให้ติดคุกตลอดชีพเลย Nws kuj yog Vajtswv ib nqe lus uas Vajtswv muab ua lus kham us pa mas no, xyov lus Hmoob yog dab tsi yom, tiam sis mas Vajtswv kuj muab yob tua yam no na yom, ib qho rau kom peb pom thiab peb yuav tsum kawm thiab xyaum thiab txhob ua li ntawd no na. Nws yog ib qho yog muaj ib tug, tus huab tais ntawd na muaj ib tug qhev qev nws li nyiaj, es nws tsis muaj nyiaj mus, tsis muaj nyiaj rov qab mus khwm rau tus huab tais ntawd. Tus huab tais ntawd nws kuj tau zam txim, tiam sis nws muaj ib tug phooj ywg uas yog qhev ib yam nws thiab ho tau qev nws li nyiaj mus, es nws mus hais nws phooj ywg ntawd kom them nws li nyiaj rov qab rau nws, es yog tsis them ces yuav muab tus phooj ywg ntawd ntaus thiab coj mus kaw hauv nkuaj. Yog li ntawd thaum muaj cov tub mab tub qhe lawv pom lawm, lawv kuj tau coj mus hais rau tus vaj ntxwv ntawd, tus vaj ntxwv ntawd kuj tau muab tus tub qhe uas tiv nws li nyiaj txiag ntawd muab coj mus kaw vim yog tias nws tsis muaj lub siab zam txim rau nws tus phooj ywg, txawm nws twb tim nyiaj ntau tshaj, tim vaj ntxwv li nyiaj ntau dua nws tus phooj ywg ntawd, tab sis tsis muaj lub siab zam txim. Ces vaj ntxwv kuj muab nws coj mus tes kaw rau hauv nkuaj tag ib sim neej li. พระเจ้าทรงอภัยโทษของเขาด้วยความเมตตาของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ แต่เขาไม่อภัยโทษสักอย่างหนึ่งกับเพื่อน Piv xam no kom Vajtswv twb zam txim thiab Vajtswv twb muaj lub siab saib taus nws thiab hlub nws, thiaj li tsis cia nws them ib qho rau Vajtswv. Tiam sis mas nws kuj tseem saib tsis taus nws tus phooj ywg. ทำไมเขาไม่ยอมอภัยโทษเพื่อนของเขา เพราะเขาไม่มีใจเมตตา ไม่มีความรัก ไม่รู้สึกน่าสงสาร Vim yog nws tsis muaj lub siab hlub thiab tsis muaj lub siab saib tsis taus nws tus phooj ywg, nws thiaj li zam txim tsis tau rau nws tus phooj ywg ntawd. ก็เลยเอาไปที่ชีวิตของเขาว่าอนาคตเป็นยังไง อยู่ในที่คุกตลอดชีพ Twb vim yog nws tsis muaj lub siab, ลงไปนรกเลย vim yog nws tsis muaj lub siab hlub thiab lub siab saib tsis taus, thiab nws tsis muaj lub siab zam txim rau nws tus phooj ywg ntawd, ces nws lub neej yav pem suab thiaj li tau nyob hauv tuaj tawg teb tsaus tas ib sim neej li. พวกเราทุกคนเป็นอย่างนี้แหละ Peb sawv daws kuj zoo nkaus tus no thiab no na. ยอมรับไหมครับ Peb puas lees tias peb zoo nkaus tus no thiab no? Amees. Amees. ผู้ที่ไม่ยอมยอมรับก็น่าสงสารจริงๆ เหมือนกัน Tus uas nws tsis lees hais tias nws zoo li no, tus ntawd los kuj ntxim hlub tshaj plaws li thiab. เพราะเขาไม่มีโอกาสเข้าสู่สวรรค์ได้ Vim yog nws ntxim hlub, vim yog nws tsis muaj feem yuav nkag hauv Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej tau li. มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 7 Vajtswv nqe lus nyob hauv Mathais tshooj 5 nqe 7. Nyeem ua ke, ib ob peb. Cov uas muaj lub siab hlub lwm tus, cov ntawd tau koob hmoov, Vajtswv yuav hlub lawv. Amees. Amees. เข้าใจไหมครับ เราไม่เคยเข้าสู่สวรรค์ได้ เพราะเราไม่เคยมีใจเมตตา ไม่เคยรู้สึกน่าสงสารด้วยความรักของพระเจ้า Peb puas nkag siab os tias ua cas peb nkag Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ho tsis tau? Vim yog peb tsis muaj txoj kev hlub thiab peb tsis muaj lub siab saib taus lwm tus, ces peb nkag Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej thiaj li tsis tau. ก็เลยเราไม่เคยได้รับความเมตตาของพระเจ้าได้ ก็จะเข้าสู่สวรรค์ Twb vim yog peb tsis muaj lub siab hlub thiab lub siab saib taus ntawd, ces peb thiaj li yuav tsis tau Vajtswv li koob hmoov es nkag hauv Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej thiaj li tsis tau. พวกเราทุกคนต้องเข้าใจ เพราะเราน่าสงสารจริงๆ ก็เลยมีโอกาสเข้าสู่สวรรค์ได้แล้ว ด้วยความรัก ความเมตตา Peb yuav tsum nkag siab tias peb tau txais Vajtswv txoj kev hlub thiab Vajtswv muaj lub siab saib taus rau peb, peb thiaj li muaj feem nkag Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej thiab tau txais Vajtswv li koob hmoov txhua txhua hnub rau hauv peb lub neej. Amees. พระคัมภีร์วันนี้ ข้อ 13 Vajtswv โดยพระคัมภีร์วันนี้ข้อ 13 เรารู้พระเจ้าเป็นความรัก ก็เลยพระเจ้าต้องการประสงค์ความเมตตา ความน่าสงสาร Vajtswv yog txoj kev hlub, yog li ntawd hnub no Vajtswv nqe lus nyob hauv Mathais tshooj 9 nqe 13, nws thiaj li hais meej tseeb rau peb tias vim yog Vajtswv yog txoj kev hlub, Vajtswv muaj lub siab saib taus peb sawv daws, es peb thiaj li muaj feem nyob hauv Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej tau txais nyob hauv Vajtswv txoj kev hlub ua ib ke. Amees. ก็เลยพระคริสต์เจ้าเสด็จลงมาบังเกิดในโลกนี้ ในฐานะความเมตตาของพระเจ้า Tswv Yexus nws tau nqes los hauv lub ntiaj teb no los yug, nws los vim yog txoj kev Vajtswv muaj lub siab saib taus thiaj li cia nws nqes los nrog peb nyob los cawm peb sawv daws los pab peb dim lawm txoj kev txhaum. ทั้งจิตใจ ทั้งจิตวิญญาณ ทั้งร่างกายของพระคริสต์เจ้าเป็นความเมตตา ความน่าสงสารกับคนยากจน คนพิการ โดยเฉพาะคนบาปทุกคนทั่วไป Tswv Yexus lub cev, lub siab roj ntsha ib puas tsav yam tag nrho Tswv Yexus tus kheej yog txoj kev hlub thiab lub siab saib taus, es muab pub, Vajtswv muab pub rau peb cov neeg txhaum, cov neeg txom nyem, cov neeg cheem tsum txoj kev cawm dim txhua leej txhua tus tau. ก็เลยพระคริสต์เจ้ารู้สึกว่าทุกคนน่าสงสารมากด้วยความเมตตาความรักของพระเจ้า แล้วก็ทรงบนไม้กางเขน ก็จะช่วยเขาเข้าสู่สวรรค์ได้ Vim yog Tswv Yexus muaj lub siab hlub thiab nws muaj lub siab saib taus los ntawm Vajtswv rau peb sawv daws uas yog neeg txhaum neeg ntiaj teb. Tswv Yexus nws thiaj li yeem muab nws txoj sia tuag saum tus ntoo khaub lig pab peb sawv daws dim ntawm qhov kev tsaus ntuj nti ntawd los nyob rau hauv Vajtswv txoj kev hlub. ทุกคนเข้าใจแล้วไหมครับ Peb sawv daws puas tau nkag siab os? ในพระคัมภีร์นี้ พระเยซูคริสต์เจ้าตั้งใจอยู่ด้วยกันกับคนบาปมาก ไม่เอาคนพวกฟาริสี Peb puas tau nkag siab vim yog li cas Tswv Yexus thiaj li los nrog cov neeg txhaum, cov neeg sau se ib yam li peb nyob, es tsis mus nrog cov muaj meej mom, muaj nyiaj txiag zoo nkaus cov Falixais nyob? พวกเราทุกคน ถ้าเคยตั้งใจมาอยู่ด้วยกันกับคนยากจน น่าสงสาร คนพิการ น่าสงสาร คนเจ็บป่วย น่าสงสาร ต่างๆ นั้น เราชอบไปเป็นเพื่อนกับคนที่มีตำแหน่งสูง คนมั่งมี ต่างๆ นั้น Tiam sis tseeb tiag lawm, peb kuj tseem tsum nrog tus muaj nyiaj txiag, tus muaj koob meej, lub npe nrov nrov ua phooj ywg, es peb tsis xav nrog tus txom txom nyem, tus tsis muaj ib yam dab tsi ua phooj ywg. ไม่ใช่เพราะแค่นั้น เราชอบบ่นกับคนอื่น เราชอบกล่าวโทษเขา เราชอบใส่ร้ายเขา ก็ชอบทะเลาะกันบ่อยๆ Tsis yog npaum li ntawd xwb, peb kuj yog neeg txhaum ces peb kuj nyiam kev yws taus, nyiam kev ua plaub tug, nyiam kev hais phem rau tus ub tus no. เพราะพวกเราทุกคนไม่เคยมีใจเมตตาจริงๆ ไม่เคยมีความรู้สึกน่าสงสาร Vim yog tseeb tiag hauv peb lub siab, peb tsis tshua muaj lub siab saib taus leej twg, thiab peb tsis tshua muaj lub siab muaj txoj kev hlub, ces peb thiaj li zoo li ntawd. พวกเราทุกคนตั้งใจยอมรับตัวเอง มีความรัก มีใจเมตตา ความน่าสงสารกับคนอื่นมากเท่าไหร่ Peb sawv daws yuav tsum rau siab tsom txo peb lub hwj chim, es muaj lub siab saib taus thiab hlub lwm tus tshaj qhov qub. แล้วก็เราต้องตั้งใจพยายามยอมรับความผิดของคนอื่นอะไรต่างๆ ทุกอย่างด้วยความเมตตา ด้วยความน่าสงสารกับเขาสุดจิตสุดใจ Peb yuav tsum rau siab lees tus tod, lees lwm tus, thiab hlub lwm tus kawg peb lub siab lub ntsws, peb lub zog li. เพราะพวกเราทุกคนเป็นคนบกพร่องเหมือนกัน คนอ่อนแอมากเหมือนกัน คนบาปมากเหมือนกัน Vim yog lawv thiab peb los kuj yog neeg txhaum tib yam, tsis muaj lub zog yuav kov yeej kev txhaum txim tib yam nkaus, tsis tshua muaj kev hlub tib yam nkaus. เราไม่เคยรู้สึกใครน่าสงสาร เราต้องรู้สึกตัวเองว่า อ๋อ ไม่มีความเมตตา ไม่มีความรักเท่าไหร่ ก็เลยเข้าสู่สวรรค์ไม่ได้ Thaum twg peb tsis tshua hlub lwm tus los yog peb yws taus, peb yuav tsum nkag siab thiab hnov dheev txog hais tias ntshe kuv tsis tshua muaj lub siab hlub lawm ntag. Es pauv ntxeev peb tus kheej, tsam thiaj peb ho tsis muaj feem yuav nkag hauv Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej tau. ถ้าเราเจอใคร เมื่อไหร่ เจอใคร เรารู้สึกไม่สบายใจ ไม่พอใจกับเขา ไม่สบายใจกับเขา เราเห็นว่าเขาทำผิดอะไร เราคิดเอง ไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องโกรธกับเขา เราคิดเองว่า โอ้ น่าสงสาร Thaum twg muaj leej twg ua tsis hum peb lub siab los yog hais ib los tsis zoo mloog rau peb, es peb tsis txhob yws thiab tsis txhob teb, es peb yuav tsum xav hais tias, o, tus ntawd tseem ntxim hlub tshaj kuv. ถ้าเราคิดอย่างนี้ เราคิดว่าน่าสงสาร แล้วก็เราพยายามยอมรับเขาด้วยความเมตตาของพระเจ้า เพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเรายอมรับได้ง่าย แล้วก็ไม่เสียใจกับเขา ไม่ทะเลาะกับเขา ก็เป็นสุขสันติสุขด้วยกัน อยู่ด้วยกันกับเขาได้ Thaum twg peb muaj lub siab xav yws thiab xav tom toj rau tus tod ces peb yuav tsum pauv ntxeev peb txoj kev xav hais tias ua nws txim hlub tshaj, nws tseem txim hlub dua kuv, ces peb yuav tsum pauv ntxeev es hais lo lus zoo teb, lo lus zoo zoo nkaus, nws yog ib yam yuav ua rau peb lub siab kuj lees tus tod tau hais tias nws kuj yog neeg txhaum nkaus yus, ces nws kuj yuav muaj feem yuav ua li ntawd tau rau yus thiab. Es yus yuav tsum muaj lub siab hlub xwb es yus thiaj li tswj tau yus lub siab, tswj tau yus tus kheej, es yus thiaj li yuav tsis ua yuam kev rau ntawm Vajtswv tau thiab. ในพระคริสต์เจ้า อำนาจสงสาร คำที่ดีมากจริงๆ Nyob hauv Vajtswv Yexus lo hais tias txim hlub, nws yog ib lo loj thiab tseem ceeb tiag tiag. ก็เลยเวลานี้ผมหวังว่าทุกคนตัดสินใจว่าจะพูดอย่างเดียวน่าสงสาร Xwb kuj muaj txoj kev cia siab rau peb sawv daws hais tias txij ntua lub sij hawm no mus peb yuav tsum muaj lo lus tawm ntawm peb lub qhov ncauj hais tias ntxim hlub nkaus nkaus xwb. Amees. อาเมนไหมครับ Amees. โอเค อาเมนแล้วก็พูดเลยครับ Tias yog peb amees lawm ces yuav tsum xyaum hais, yuav tsum xyaum hais hais tias ntxim hlub no. Ib ob peb, ntxim hlub heev, ntxim hlub heev, ntxim hlub heev. Amees. คำน่าสงสารไม่ใช่คำใส่ร้าย ไม่ใช่กล่าวโทษเขา ก็แสดงใจเมตตากับเขาแล้ว Lo hais tias ntxim hlub nws yog ib lo uas yus xav dais yus lub siab saib taus lawv, es tsis yog kev cem los yog kev ywm rau lawv. ก็เลยมีใครฟังน่าสงสาร อ๋อ เข้าใจว่า อ๋อ เขากำลังพยายามรักเราด้วยความเมตตา ใจเมตตากับพระเจ้า Vim yog tus hnov lo hais tias ntxim hlub ntawd los yog ntxim hlub heev ntawd, tus hnov lo no ces nws kuj ua rau tus hnov na nws muaj lub siab xyiv fab thiab zoo nkaus tau txais koob hmoov lawm. มันทุกคนฟังจากใคร น่าสงสารอย่างนี้ก็ไม่พอใจ แต่ในพระเยซูคริสต์เจ้าก็คำน่าสงสารที่ดีมากจริงๆ เพราะพระเจ้ารู้สึกพวกเราทุกคนน่าสงสารมากจริงๆ ก็เลยพระเจ้าอวยพรเข้าสู่สวรรค์ได้แล้ว Neeg ntiaj teb lo hais tias ntxim hlub heev, nws yog ib lo zoo nkaus yus saib tsis taus tus ntawd. Tiam sis nyob hauv Vajtswv lo ntxim hlub heev, nws yog ib lo tseem ceeb thiab loj tshaj plaws nyob hauv Vajtswv. Amees. อาเมนไหมครับ โอเค วันนี้เราทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าข้อเทศนา ความรักอย่างสมบูรณ์คือความเมตตา ความรักอย่างสมบูรณ์คือความเมตตา Hais ua ke ib ob peb, ความรักสมบูรณ์คือความเมตตา ความรักอย่างสมบูรณ์คือความน่าสงสาร ความรักอย่างสมบูรณ์คือความน่าสงสาร ความน่าสงสารกับความเมตตาก็ความไม่เกี่ยวกันครับ Kev saib taus thiab ความน่าสงสาร no nws kuj yog ib lo xwb, peb li Hmoob yeej yog ib lo xwb yom, hais tias kev hlub. โอเค อธิษฐานร่วมใจกันนะ Peb thov Vajtswv ua ib ke. ขอบคุณพระเจ้า สำหรับเวลานี้พระเจ้าทรงประทานพระคำของพระเจ้าให้แก่เรา เพื่อจะรู้สึกความเมตตาของพระเจ้ายิ่งใหญ่มากเท่าไหร่ และพระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลาย พยายามมีใจเมตตา และมีความสงสารกับคนอื่น เพื่อจะเข้าสู่สวรรค์ด้วยกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกคน ตั้งใจพยายามรู้สึกน่าสงสาร และรู้สึกความเมตตาของพระเจ้ายิ่งขึ้นตลอด ก็เพราะคนเป็นเพื่อนที่จะเข้าสู่สวรรค์ด้วยกันแน่นอน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกคน ตั้งใจอยู่ด้วยกัน ด้วยความเมตตา ความน่าสงสารตลอดไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกคน แสดงความรักของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ โดยความเมตตาของพระเจ้า ก็เข้าสู่สวรรค์ได้ด้วย ก็อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอด แต่ฉันเห็นแล้ว บ่วงมารวางไว้ ทุกภัยหลายอย่าง ตามทางฉันพ้นมาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึงคลาดแคล้ว พระองค์นำฉันกลับบ้าน พระคุณสอนให้ใจฉันยำเกรง เร่งให้